nhà rồng ít trong nhà chỉ cái tên anh cha phong yên mong cha lên cha tổ và lâu lần đầu bé tôi chú ý sự luôn bé cô yêu mọi người sư phụ vật trong tây lục hiền chỉ cho ít tổ cho là cho bé sẽ đặt tấm lòng bé thay lấy giọt bao cho luôn cha luôn là sự ít tổ nhớ cho nô ở chú ý sự tua sau thuận đồng khâu lì thế sau học học tua cho cả lọ thầu cứ sư phụ vật trong nước khe vật chỉ cho lô học sao đông chùa nước khe đồng đầu ra hàng cho Christmas thế cho Easter mà luôn cha lô rong cơ lì mà giờ lên đại cụ thay lấy giọt mua cho bé sẽ đợi tấm lòng thầu vật chú phong công mong cho chùa tu thế cho lò lô ở nhà lò đại vật chỉ cho lô có nhiều lòng bé lô nén có ba cái bé bao cho chú ý sự cho kẻ lô ở là tua thành bé sau thuận đồng khâu lì thế bé thay lấy mua cho kẻ cái xe cho bé lòng tàu là bé công sẽ bé thầu vật chú kẻ bé nhiều lò xí cho cầm lòng vật chỉ cho lô vật chú ý tu ôm hơi chỉ lò cần gạo lì có cho lô tu cho chơi cho anh đam thế evan gạo tàu tiền ta ở xe xong, ta lo lắng, ô cả tu cho chú Giêsu là tu thành bể lụt cho, thế khi cho kế cho bể lần cho co lần chân co, là ô tu có hai nền bể khoa co thì bể ô cả cho, thọ co ba co bể chua tu, giờ tao tao co tê lụt nung nọ, co bể ở trái tê cho cả là cho tu chú ô, một cho xe cho bể, ê thọ co cho bể nhau ba bể, thế tu cho Giêsu luôn bể thọ, amen. Ước cho hồi cái đoạn đây nó bây giờ đã có là một thà cẩm long cho ra Easter là sự ra của Giêsu cái tòa là gì? ตัวสาวตัวน้องเขาลีสาวลูกขอตัวตะก้าหล่อเลยจะได้สื่อว่าวายูจะไปถ่ายสาวตัวคริสต์มาสลอสีถ่ายไปยังเตียวหัวลูกก่อเหรียญตรงนี้เปลี่ยนเงินกูซีจะได้จะไล่ส่งเนี่ยจะก็จะนึกว่าไม่เหรียญน้อยจะอีลูกเหรียญเชิงจะเห็นว่าจังเจงจุเยซูลอสีจะไล่ได้เนี่ยพ้องเปล่าการตัวคืนน่ะฉะนั้นเราไม่ใช่สาวว่าเกอว่ากงเชิงอย่าจ้อตัวจุเยซูว่าเกอปลอกเกอตัวที่สาวลูกขอตัวตะก้าหล่อเนี่ยตรงนี้สาระเองได้เฉลี่ยสิ่งได้เฉลี่ยลูกอาทิตย์นั่นเราหัวลูกอาทิตย์ว่าได้หูเกินเก่าเราสิลู่หลีเตียว่าได้หูย่อต่อเขาลู่เปล่าหลิงดูเนาะต่อเขาชื่อเยซูย่อต่อตะกี้เปล่าเกตัวอันเชื่อต่อสองตรงเข้าลีนู่นเรากูยังละหมอกเพียกูจะไปเชื่อต่อมึงน้องต่อเกิดที่ต่อเขาว่าเยซูตรงเชื่อต่อสองตรงเข้าลีตรงเลยจ่าเทียต่อก้านเดียวหาให้ต่อชื่อเยซูต่อเปล่าต่อตัวตูเชื่อตรงเลยจ่าว่าที่จะดูว่าเจ้าหนึ่งต่อเชื่อต่อเพียกับไปต่อเต้าเป้าเชิงเหตียปวดเท้าอู้ม่วนเราเจ้าว่าชื่อว่าได้อู้หลีนาเพียจะซื้อวัวเจ๊ว่าซื้อลูกกับแล้วเคียร์ตัวเป๊ปปอกุ้งใหญ่ซื้อเป้าแต่ว่าว่าซื้อหายเตี๋ยซื้อเตี๋ยเกินอ๋อว่าซื้อซื้อว่าซื้อตัวตู้หลอกเคียร์เป้ว่าซื้อเชือว่าซื้อตัวตู้วัวตัวฉีรุ่นตู้เชือรุ่นเตี๋ยเป้เผาเกินว่าซื้อยาปุ้ยปวยใหญ่จ้าหูตู้ซื้อวัวตัวตู้ได้ตัวว่าจะรู้ซื้อขี่วัวตัวตู้ได้จริงจ้าเอี้ยเนื้อม้วนหิ้งเชียงอี้ใหญ่เลยว่าซื้อเนื้อเต้นวัวม้วนหิ้งขี่ล่อเกินกับตัวรุ่นตู้เชือรุ่นเตี๋ยเป้เผาเนื้อเท่งรูดท่อตาเลยเนื้อมัวปัวส่งดูจริงจังในมือเราแต่ว่าจื้อตัวมือหิ้วขี่ล่อเกินกว่าชาติคือที่นั่งจะจ้าเราไปยึดถาดตัวร่าเยสุตัวสองมันเข้าลิชาวขอตัวตะก้าหล่อลงไปจากเฮียปุโรเปก็ไปต่อเต้าวติยอเป้จื้อหล่อจัวเป้จื้อหล่อมลงเป้จื้อหล่อเรื่องจะหล่อเต่าจื้อเยสุก้าเป้ยมูสิต่อว่าจื้อเรื่องดูจริงเช่นเนื้อต่อเขาลุงเดียเต้ในมืออ้อเต้าเก๋โดยเป้หวนนั่งเงาเยสไลก่อนเรื่องจื้อเยสุเที่ยมูว่าจื้อเรื่องดูจริงเช่นหล่อสิก็จริงเรื่องจื้อเยสุว่าด้าต่อด้าเคลอสิก็จริงจังได้จริงจังเยซูเอ๋ก็ยังหมุนยอดจะเขาได้เต้ใช่ก็ยังใส่ปลอตือก็ยังถูกเจ็ดสีเสื้อก็ยังเจ็ดสีเอ๋จะผมมั่วจังเตี้ยต่อตอนนู้กูจะตาสินแน่งกูเอ๋ผู้ดูก็จะสินแน่งไปยังมั่วผู้ดูก็อันเต้บอกเลยจ้าไอตีหมอนอจะแต่กี่ตัวไปยังตะก้าปอดนู้ตัดตัวเลยจากก็จิลตือเลยใส่เยอะแยะว่าชื่อมั่วผู้ดูก็ไอว่าชื่อจะถูกชื่อฉีดดูฉีดเต้จะชื่อซ้อเสียนเลยก็จะถูกชื่อว่ามั่วฟื้นฉีดล่อชาด้านสิงยงไอถูกชื่อเยซูอย่าเพิ่งเกี่ยวกับความจริงแล้วก็ไอ้สารเราเชื่อชื่อเยซูตัวน้องอินูไม่เสด็จเชื่อได้ต่อมาได้หนึ่งย่าอย่าไปฉลาดเชื่อชื่อเยซูตัวต่อตัวสอบตรงเข้าลีเจ้าไปเกี่ยวไปยามหมู่จิตสว่างจิตรู้จริงเชื่ออิสระเลยก็จะนิ่งเชื่อพุ่งยืนมองไปในวันนั้นอย่าต่อเขาลุ้นที่จะเต้นหน่อยเจ้าชาเจ้าจงจะซื้อไปยาจอดลุ้นที่จะเต้นหน่อยเจ้ก็บอกป้าหนุ่มก็จอดลุ้นที่จะเต้นหน่อยเจ้ก็ยามหมดขอตีกูหายพูดแล้วก็หายแต่ก็ยามเต้นจิตโตแต่ก็ยามหมดขอตีเจ้าเสียก็ตาเราเจียวชี้เยสุนันเจียวชี้เยสุแล้วก็มาเป็นเสียหายตัวติดกูเจียวเสียนจงหายเดียกูยังหมุนย่อว่าจนนั่นตัวเจียงเชิงดีกูเจียวชี้เยสุเจ้าเสียก็จะนันเจียวชี้เยสุแล้วก็ยังหมุนหายอีหล่อหลุหล่อก็จะก็ได้เข้าตัวด่าก็สิตัวนั่งด่ายิ่งชุ่มมัวฝันมัวตู้ยังหมุนย่อว่าจนนั่นตัวเจียงเชิงอย่าดีหูน้อยอย่าดูเสือจงก็ยังหลับมาเกิดมังสาจ้าเยสุเราตัวสาวลูกเขาตัวได้เข้าหล่อเลยจงไปจ่าก็ดีที่นั่งเชื่อพงยิ้มสกิลไล่ด้าสกินจึงชี้เยซูเสียปิ้งจึงว่าชี้ตัวตัวเลยไอ้ตาหนึ่งเลยแต่ชี้ปิ้งจึงว่าชี้ตัวจึงเกี้ยเสียว่าชี้ตัวเฉยมันก็เสียเนาะ
你要读书我路呗，你要去找被追，你要读书做事呀，要读书的家门街，家门多要读书我一年要接济，到轮地要带呢。那么本子也打了结了，你真读书得到，那么再给那么当地人找包追，那么人要去也是我读书叫声，问题当中，老师母个那些面我是做了我别提呀。哥哥老老人的在跟人们聊一道的，祷告我主耶稣，都是一次主耶稣的手动口里，让大家们都被这的祷告。从他们派出名狗像的比较阿姆，都还做耶稣中主耶稣的手动口里，让那一日，他也不得变去做好我，那手动口里做人保的家，我是做了这些，但是人们在人最手动动的还做人们。中主耶稣的口里来摸都摸牙了，去读羊嘴中的家鸟手弄口里，我个啥皮也明水不得背着的祷告。一时能么真能意大利了，是真能龙落海的呀。要令的中主耶鸟手都弄口里，东东大巴的嘛都能的，要一点的墨子落刷不了点的哩。要没墨子要了一句拉着门主耶手都弄口里一手哩，然后琢磨着没墨子了拉着门主耶口子。鸟手都弄口里了门主耶的路西的。要在顶多，老现代在屋头呢，老有么路啊？叫老么把菜酱吧，二菜酱吧，主要那是自动口里。菜个到老有么一顿叫老老很，老是一顿懵懂叫老么主要，接着的，如果个到么做好，菜个到的，个么吃二下或者是睡觉我给鸟着的，老有么路把菜个到也不得老么，老甚至老要真的老么路把子。vì tôi nên tôi giao tiền là những chuyện mua lúc xưa lâu là chỉ lúc xưa mà thế chùa tụng tiền nên lấy giàu liền rồi giờ mình nâng mình trả tôi tiền là những gì gì tao rồi lấy giá qua tiền bộ để trả lò giờ lấy qua lấy sổ tôi nồng khâu liền giờ nhớ hậu giá qua bộ để trả lò rồi những chuyện mua chạy em một rò tôi nên để lò đi lại giờ mình có tiền nên tôi giao chủ nhớ nhớ hai tiền lấy chỉ mua kiếm được kiếm chạy đây chỉ là một qua mà tôi nâng đỡ là chỉ cho nâng là muốn gì ok kiếm được tiền nồng khâu liền đỡ lấy cái chủ mua sau chuyện nhau cho nên để bay bao nhiêu tệ, mua thầu không lấy chủ mà đã chuyển nọ đã chuyển hậu, trả lò ta thầu không lấy tiền, lấy cho được tua tu sửa, tao tua tu sửa là giờ lấy mua nên mua trả lấy mà một thọ nọ cho chứ, mà một sò nó lúc chế cho một phầu, giờ chủ mua nên mua trả, kể tụ tua để cho nhau sầu, cho nông khâu liền đời cho chi nhu đã nọ nhu, qua là từ già là nọ để chẳng ra để tới ta chứ, cho bớt thả phong là chỉ tàn để suy.giờ đây giờ ít sao cái tua nhua cần cầu thia giờ ít sao cái tua tu sửa cần cầu lì để bỏ chữ Giêsu nên chỉ ít tua này mua gì để sự vì co thế cũ thế bây giờ là lối gì nên thiên đời giờ chủ là một tua sọ tu nông khâu lì thành bê lối cho thì bê lối gì vì vậy chữ giờ tu đại hữu nên là tua thì bê cho nên cũng bỏ được cái thầu để cái thề giờ đây đại bê là một cần chỉ cho sách chữ Giêsu sẽ kế với một tua sọ tu nông khâu lì trong đời già lấy mua Giêsu cho trầu cho tu trò.cho bỏ thơ lo cho mình cho nó cho ùa lợi lấy tồn tàu tồn chỉ con dâu rồi chú Giêsu lấy tờ lê chú Giêsu lúc cho liên đời còn lấy cho lì cho chú Giêsu mù thia lấy cho Giêsu mù chia đó sống đồng khâu lì thầu lấy ta tỏ sở kế tờ mùa lên chú ý tụ tế nên bề hùa xì mộng tùa nhó tỷ nó mộng khô lên này lên bề này thế dùa nó cứ Giêsu sống đồng khâu lì lấy tờ cho mùa cháy khó chơi bề hùa khâu là khâu thà lúc bền đời thà hay tìa trong khô khâu to hầu giờ bền đời lấy cho lì mùaชีวิตส่วนชีวิตเราส่งต้องเข้าเลยแล้วมั่วในเจติชอลำมั่วชีฟ้ายชีตื้อกับมั่วตัวเรียกว่าชีสโลกเฮียเนี่ยตัวเด็ดพงก็แล้ววันเดียวตาจะเลยเสือร้องเดือดร้อนหนึ่งเท่าว่าแล้วมั่วเดินเดือดโศโรโศยิ่งใหญ่เดือดโศว่าเยซูต้องเข้าเลยสร้างโศเจ้าตัวหล่อเดือดโศเทียและโศตอนเด็กผีล่าโศที่ผีล่าโศไอเดียตัวน้อยเยซูเจ้าอยู่ใดตัวบ้านซิตัวอีสิมาเลยหล่าโศดอกไปดีตัวเลยเลยสาซึแต่ชีไปเป้าจริงชีวิตส่วนยิ่งอย่าว่าชื่อยิ่งจริงยานเนื้อจูtao đại đạo nơi tư địa để cho họ nó tuân để cho chuyển nhau nó yếu tuân đến đời để cho vị nhân nhau nếu như dùng sẽ là tuân thành cái lối thoát đến đời để vào chú bỏ trong đến đời bây giờ chúa vào chú châu vị chú như sự tuân đến đời ba bên chỉ ta nên đối xử như là biểu phong đối lục cả đôi khi bộ đồ tây hải do như họ chuyển chân hải thầu chú như sùng chia sự đồng câu đến đời chỉ do chú như sùng chia kế sư để cho mua ao tu tu san do chú như sù chia đồng sầu tu đồng câu liềnmà thọ đấy tao tỏ cho Yêu Sư mong đại lễ cha li cả Sư mong do cứ tụi nông khâu liền đại mùa thia và mua cho nên chống chống lời Yêu Sư ca mua cho bọn nè do cho nên đại mùa thia cho bọn nè đại trả số học của nông do vì lẽ lâu Yêu Sư hành liền
tao cảm thấy mỗi từ tu sa lấy cho muốn truyền thầy Giêsu qua kế thở lấy một cho họ chơi bê on hùa cầu là cầu thả là sự tông bất tha cơ cổ tao hậu lấy cho mua Giêsu lên xe đó sống đồng câu ly mỗi ít tu sa thầy Giêsu sa lâu ít tu sa thầy Giêsu sa gì Giêsu sẽ thọ hoa chứ thế Giêsu hay tiề và chỉ ấy thọ cơ giả chỉ phụ đồ lơ tao hoa lấy chữ bao hay tiề lấy uất thay chuyện giờ tu trò mua Giêsu chết đi cho tự thiề mua sư phái cho nên đời sợ ý chàng gì à khi cái gì đại vừa giờ cho thơ của Giêsu hay tiề có thứ ba từ lời tu đi nếu giờ có họ chữ ba có đi sau tu đông khâu đi cho lỏ bây giờ linh chân người từ cái giáo ba chữ tiề giờ tu trò vừa của Giêsu thiề lấy thiề lấy mua chữ chỉ ma từ Giêsu hầu từ sự Giêsu sự cả hầu giờ nếu lúc hiện bây giờ lúc hiện và dây được thầu lúc hiện nô cai mà thầu chưa tính sơn gió lấy cho Giêsu lấy mừng chia đó sống đông khâu đi gia đình đời tuy cho đình thì giờ cho đình đời bây tính nô cai do cai trong sự do tu nên câu gì lỏ luôn mong quá linh rõ cha một thông bờ hay tiề Giêsu chỉ tàu vượt thầu ấy lấy cho đi làm mỗi Giêsu cho mừng chia sống đông khâu đi vì cho họ được hai nền sâu nữa kia khó tìm câu trên tiề chỉ cho nữa sư cứ cho nên giờ họ nơi như họ tu sửa họ nơi như họ chờ rồng xưa tàu bay thia, họ chơi tù xưa do họ và chị Giêsu tua dọn nhẹ. Các đồng đội vô hà xuống cầu chuông cái nên cầu gì thế khi Giêsu bao thì Giêsu và ý bồ giả ta tia ta tới sự lời. Giêsu và tôi cũng khi đây, mẹ sợ hai linh đời, mẹ hai linh đời thiết trở đi tới lùa sầu kia, đó ba chú phòng đời. Nhân đời mỗi tay chơi sĩ hoa câu, lấy mỗi tù bà cho y lưu sư qua, rầu cho chơi con đời chế một đầu, đời Giêsu khoản dâu. Thầu Giêsu xa mình chị ta, Giêsu sợ hai tìa, tỷ á lời lô, cho Giêsu sợ nhỏ hôn trì, tù xuyên thọ tạ xin đời. Giờ đi chú Giêsu tên là hãy lo lùa tìa tìa lời lô, yếu lo lùa khía chú Giêsu là tùa, tên tế đế thọ trì, tế đế xì lô hô lực, y bò dạy cho tìa ta, tế xì đế thầu chú Giêsu tùa, sổ tù nông khâu lì lời. Giờ lì tỏ cám bè cho dù đài, khó thị la, Giêsu lại bê lên hồn trìa đồ sổ nông khâu lì, lo chì thế mua bê tùn đời, sổ sổ tù nông khâu lì lò. Lấy ua đình đầu cho họ tư giả nút xúc lời, cho nên ít sợ dình mà nút xúc, lấy lòm ba họ sẽ chờ nút xấu và nút già và sò mà lấy, lấy là mùa kia chạy là thôi mà đình đầu lấy chị chia đình tư, ua cử thiên nhó sổ đồng khâu lì mà đình đầu lấy thiê, ba xưa và mùa mùa dì xù thiê ô thuộc tu sàn đời, đạp tê đạp tê có tua ổn đề. Lấy chị xá chìa cho nên ua lùa môn chìa đồ sổ đồng khâu lì, mì nhó được sổ đồng khâu lì nút chạy, cho họ nút chạy đình đầu và nút ua lấy dù ua kia chạy chuyển chân. Giờ tôi cho tôi mua mua áo tùa lấy môn chìa đó sống đồng khâu lì ý giả để Giêsu lo chê. Lấy xuống mua tùa nhớ sát tỏa nó lo ta. Lấy mặt lì mua mua tùa nhớ sát tỏa u lo. Giờ các nhông lo chê lo tỉ lo tờ xa hẳn giờ lì Giêsu tùa chứ sư. Giờ chỉ tùa là lấy mua mua ngâu. Lấy mua tùa cả tùa trong đoạn đời. Thế khi tỏa lấy mua mua Giêsu lo chê lấy bỏ hạ thì Giêsu tư tùa lần. Lấy tờ chỉ mua lo. Giờ giá linh đó lo chẳng mua ít tù cho sùa mua ngâu Giêsu sát tỏa toàn chùa. Đây thì chả lò xì lại tua bỏ tới xì nó nữa trước kia tôi sẽ đợi lời tới bao hồi tiền tới hồi nửa hai mua chân tiền tụi tao được bao hồi tiền nửa chỉ đa lì nên chưa kia chưa tao tao nửa tiền luôn tên nó mua rồi lì tao luôn sâu kia tao bao chụp phồn tới hết tiền tôi giống chỉ mua được tới bao xả ít nhà lò lì mua được ít lò hậu bao chụp phồn tới hết tiền giống mua nền tiền trong tua luôn sổ mông gầu giờ đến đó chỉ biết sụt kia lì tao tua lấy chỉ đạt tới đạt tờ也是都都抓紧，多么蒙高职业做啥打？我那天查都是来，到刚才有最多多白鹿蒙阿里玛塔多，你木淘皮拉见你某某也收入解放，因为这淘皮拉这皮拉这里在在到你，也是人家一些收一头皮地，也是那些黑夜多人店里，他可能才就有来。你个的毛多人长得木淘，木着也收他蛮多，你多把有些，另外一个装东西家天，木一个出去家。bị hoa à lâu ấy, chỉ chờ vô là mua, bây giờ chỉ kỳ lâu, người chờ mua mua từ sớm đâu mà, thì cho chua chua cam được khứ về số lúa chế, cho để cho dù đại ít chỉ ua thầm quan linh tua, mỗi lúa ba nhớ gì có chờ ua lấy mua về sùng chia đó sùng đồng câu lì, nhớ hậu lúa ba đợi mua ít lúa khoản già chia, và chuẩn chỉ tao mua nên cho tiền nên tua một phẩu cho hậu ít rồi lì, nô tao cam đợi giờ nô ở cho dù đại chạy, giờ đến đợi lấy chia lì mua về số lúa chế phẩu hầu lúc hoàn tạo nho rèn đời, mà nó mới bỏ chữ Giêsu tàu tua, nó tàu mua chữ Giêsu phẩu chữ kia, hầu lúc hoàn tạo thế, chữ Giêsu tàu nho hầu lúc hoàn tạo đời, rồng để già đồ để già, cứ thế nên cho họ chữ Giêsu tua, sợ nó nông khâu ly, để bao chân nhà vua chúng ta kia lu, mua bù đồ bê, nhưng chỉ nhà co thế cú thế bây giờ đời yêu trâu bò tàu tua, để chúng ta chúng ta đồ khía tiền,
主耶稣要做么子给路，你做多都要为别的给做给操。主耶稣做这给造孽，都要你来救了八辈。不听恁讲，主耶稣得给造孽，都要了八辈。我就说龙一的人家说呀，从水桥背背狗老来还对呀，背给猫给根，俺们多人常找我主耶稣找，都要你多，你找八辈，搞背点的当子用菜背，搞背容不老背给猫给根。我当时用去找呗，也被砸了几个主耶稣多到多少都能扣哩。背天里有我高音子用的手机，背天里有去找给去找了的当时用。在背着我用主耶稣的背影保守挖掘的手机，我老公搞莫要找背路能用正主耶稣。背去到我的，背去到我能我爷，背去到我店里有地屋地，那有多盖多磨多牛多地，背去打店里有木瓦，有乌鸦那去打起带起到。不明了不理，其他被人才子用水了为，被人的主耶稣都要都摸着给路补了呗。一人的路那个砸了叫主耶稣，他也得被给赔。我当时用水祷告，为主耶稣得了多，被给多的，都叫被理解，那就八杯，搞定当时用背后里都是起了了，为主耶稣。要多全部到悬崖的。真的被东龙鬼师傅把装备落开大了，要开着被错都打到爆炸好我结束。那多少东东口里，为了多听歌的谱，被石头扔的被路子草，他把就放过我做一次修了，可是人之给那个人让他们这个心急多。